mwina kuteka mwamva komanso mwaona maga ripoti limene a German ndi bungwe lawo la Federal Bureau of Aircraft Accident Investigation atulusa lokhuza ngozi imene inachitika pa 10 June ndipo ngozi imeneyi inali ya ndege inakhudza wachiwiri kwa wa president amene anali Dr. Saulos Klaus Chilima komanso anthu ena 8 pamene ankachoka ku Lilongwe kupita ku Zuzu kumaliro a Love Kasambala. Zomwe tikufuna tinene mu video iyi si zokhuza malipoti enieni koma tikufuna tinene zimene anthu akukamba komanso tiwerenge ena mwa media house amene akulemba zokhuza malipoti amene atuluka komanso kuwerenga ena mwa makomenti amene anthu akuyikapo makamaka pa malizatsi amene a bungwe la German a Federal Bureau of Aircraft and Accident Investigation atulusa yokhuza ngozi imene idachitika ndipo ripoti limene anthu ambiri amaliyembekezera. So tikhale pano kuwerenga zina mwa zimene ma media house a Malawi muno alemba komanso tiwerenga zinthu zina amene ali maganizo a anthu pa zosatira zimene abungwe limene la Federal Bureau of Aircraft Accident Investigation atulusa. So mukhale pompo pamene tikhale tikuwerenga ena mwina simunazimvesese mwina nkutheka tikamamaliza video imene mukhala mwazimvesesa bwinobwino kuti chinachitika ndi chani ndipo ena muli mafunso ambiri kutengera ndi mmene ena akuyankhulira koma tikufuna tiwerenge zina zimene alemba anthu zina tizitha kuzimasulira mchichewa zina tizisiya mmene zikumvekera choncho. So pano tili pokuti tifuna tiwerenge zina mwa zinthu zimene anthu ena akufotokoza pamalizasi amene bungwe limene la investigation limachita zokhuza ngozi imene inachitika pa 10 June imene inapitisa miyoyo ingapo kuphatikizirapo Vice President wa dziko lino la Malawi Dr. Saulos Klaus Chilima. Takhalani pompo. Mwina kuti zitichitire bwino pakutiso nkhani kuti imveseseke bwino tikuyenera tiyimve muchichewa ngakhale malizatsi kapena kuti kafukufuku wabwera mchizungu koma ife pano tiwerenga ma media house amene alemba zinthu mchichewa ndipo kumapeto kwake tiwerenga zimene zalembedwa muchizungumo mene analembera ainake kuchitira kuti wina aliyense nkhani kapena kuti malizatsi amene atulukawa awamvesese. So pano tiyambe ndi news ya National Publications Limited timve kuti za malizatsi amene atulukawa iwo ayilemba motani ndipo ndi ndemanga ziti zina zimene anthu akuyankhulapo zokhuza malizatsi amene akaswiri a German amachita. So tiyambe ndi National Publications. Bungwe lochita kafukufuku wa ndege la German Federal Bureau of Aircraft Accident Investigation latulusa ripoti loyambirira la ngozi ya ndege imene idapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino wakale a Saulos Klaus Chilima ndi anthu ena 8. Ngozi iyi idachitika pa 10 June mu nkhalango ya Chikangawa boma la Mzimba. Ripoti lilati ngakhale padali kulankhulana pakati pa omwe amayendesa ndegeyi ndi anthu ena ona za ndege ku bwalo la ndege ku Zuzu komanso ku Lilongwe zomwe amalankhulanazo sizidajambulidwe. Ripoti lilati mwa zina ndegeyi idalibe zomwe zimathandiza kujambula zolankhulidwa mu ndege imene akuyika pamenepo in bracket ayika cockpit voice recorder komanso chida chomwe chimathandizira ena kuziwa komwe ndege ili mosavuta in bracket emergency locator transmitter sichimagwira ntchito mu ndegeyi. Ripoti likunenanso kuti ndegeyi idawomba kaye mtengo isadafike pansi penipeni chithunzi zimene zidakhalira
amapanga investigation amajambula kuti ndege idagunda apa, ndege idamenya apa, ndipo adajambulanso ma aerial view amene amaonesa pamalo pamene panachitika ngozi. So ma picture amene akuonesawa ndi amene akafukufuku ameneyo adachita, ndipo awayika mkati mwa malizasi akafukufuku oyamba amene atulusa padakali pano, chifukwa akuti awa ndi oyamba ndipo ena azatuluka chaka chammawa. So malizasi awa ndi oyambirira, achiwiriwo ndi amene azaonese ngozi imene idachitikira. Uko ndikufotokoza kumene akufotokoza amene amachita investigation za ngozi imeneyi. So apo mutha kumaona amene mumasata za mapu ndithu zikutero. Penapo pakuonesa accident site, Zuzu Airport, kuonesa kuti mulitali, kuonesa kuti mwina padali potalikana bwanji pamene panachitika ngozi, ndi kumene amayenera kuti atere kumene kuli ku Zuzu. So awo ndi ena mwa mapicture. Tipiteso kuti news ina yalemba zotani zokhuza ngozi imeneyi. Tipite ku news ina imene yalemba zokhuza ngozi imeneyi, ndipo awa ndi Malawi 24. Iyi tiwerenga mu Chizungu pakuti yalembedwanso mu Chizungu. The BFU has released an interim report of the Chilima plane crash. Among other things, the report says the plane crashed at 10:16, kapena kuti 10:16, according to Fry data. According to the report, the plane had no cockpit voice recorder. Zimene timagamba ku national publications kuja ndi zimeneso akugamba baba, akuti panalibe cockpit voice recorder yokuti mwina ungathe kuziwa kuti kodi chimachitika ndi chani. Mwachidule ngati inalibe kamera yokuti ingapange capture zinthu zimene zimachitika pa nthawi imeneyo, komano in form of recording voice. Tipitirize kuwerenga. Olo data flight recorder yosunga zinthu zimene makamaka akaswiri angagwiritse ntchito, ngozi ngati iyi ikachitika, kuti mwina akabwera azaone kuti chinachitika ndi chani. So akuti ndege iyi inalibe zinthu ngati zimenezo. So akaswiriwa angogwiritsa ntchito upangiri wawo, kapena kuti anangochita improvise, komano zenizeni zimene zidakatha kuziwisa kuti ngozi idachitika chonchi kapena chonchi ndi zimene akufotokoza kuti pa ndege imene anakwera wachiwiri kwa president wa dziko lino Saulos Klaus Chilima ndi anthu ena idalibe ma voice recorder, komanso idalibe data storage. So tithe kupitiriza kuti kwinaku malizasi amenewa analemba kuti chani. So tinalipa the emergency transmitter was on arm and off, making it impossible for the plane to be located. The report also says the flight was not advised by Zuzu Airport to return. The report shows an erratic flight path at varying altitudes between 9:50 hours and 10:16. The report says there was no distress call from the crew to air traffic control, meaning they did not observe anything worth communicating to ATC. Zovuta kwambiri. So mwina titaumana kuti mwina akaswiri amenewa amene amapanga investigation ya ngozi sanabwerebe penipeni, chifukwa mwina kapena akunena kuti atulusa somaliza tsena, chifukwa zinthu zina zimene zikufotokozedwa apa zilibe umboni kwambiri. Chifukwa chake zilibe umboni chokuti zimene amagwiritsa ntchito kupanga track kuti chinachitika chakuti akuti zinthuzi panalibe zina
kalekale ndipo anapitiriza kulemba kuti the BFU reporter has also disclosed that the aircraft did not have a functional emergency locator transmitter because the battery expired in 2004. Imagine in akuluakulu ndege yokuti imagwira ntchito koma battery lake lokuti itha kuziwidwa. I think izizi zidakambidwanso pamene ndege ija inkasakidwa. Amanena kuti yaipeze ndege zimavuta chifukwa chokuti locator apa akufotokoza kuti function emergency locator transmitter battery lake linapanga expire kalekale, so achulaso chaka chimene idapanga expire battery la functioning emergency locator imene akuti idapanga expire in 2004. The spare parts were not available and the Malawi government had no budget for them. So easy sitingayankhulepo kanthu tingowerenga komano timangofuna mwina tizifotokoza kuti tizimvesesana zimene anthu ena alemba. So tiwerenga makomenti